Hola amigos, bienvenidos nuevamente a mi canal. Hoy les voy a estar enseñando a hacer esta sencilla y hermosa mochila. Está completamente forrada en el interior, llevando un pequeño bolsillo y también un hermoso adorno en el frente. Aquí les muestro las medidas de cada pieza del molde, pero a continuación les voy a explicar detalladamente cómo vamos a proceder para hacer este molde paso a paso. Es muy sencillo de hacer, síganme en cada paso que voy a dar y ya verán que lo van a lograr. Lo primero que vamos a hacer es tomamos dos hojas tipo oficio, las vamos a unir y luego vamos a trazar un rectángulo de 26 por 29.5 centímetros. Primeramente vamos a trazar un círculo dentro del rectángulo que trazamos. Para ello yo utilicé un plato de 22.5 centímetros de diámetro. Lo colocamos pegadito del borde y bien centrado y trazamos. Redondeamos las esquinas con la base de un cono de hilo. Trazamos una línea de esta forma para unir el círculo con la base. Recortamos y ya tenemos el molde del cuerpo listo. Termina con un contorno de 89.5 centímetros. Pasamos a cortar todas las piezas y los forros que vamos a utilizar. Cortamos el frente y la espalda con su forro, el fuelle inferior, el fuelle superior donde va el cierre, todo con su forro, los portadados, las sombreras, el bolsillo interno con un bies del mismo material y la manija. También vamos a utilizar el cierre, los reguladores y los dados. En la parte frontal le vamos a colocar el adorno, la carita de gato y las flores. Pasamos a la máquina a confeccionar y lo primero que vamos a hacer es coser los adornos. Cosemos los ojitos del gato. Después cosemos la carita al frente de la mochila. Y luego le colocaremos la florecita con los remaches.
pasamos a coser el fuelle superior con el cierre. Para ello vamos a hacerlo de esta forma. Colocamos el derecho del sintético con el derecho del cierre y el derecho del forro con el revés del cierre. Después le damos vuelta y le pasamos un pespunte. Así vamos a coser ambos lados del fuelle. Para unir el fuelle inferior al fuelle superior lo vamos a hacer de esta forma. Enfrentamos los derechos del sintético y los derechos del forro. Unimos las 4 piezas y cosemos. Luego le damos vuelta y para que nos quede más bonito, a la hora de pasar el pespunte, apartamos el forro y solo lo cosemos por el lado del sintético. Y hacemos lo mismo con el otro extremo. Listo el fuelle, pasamos a coser las sombreras.
A continuación vamos a armar la parte trasera. Para ello vamos a hacer marcas en la parte superior y en la parte inferior. Luego vamos a hacer una marca en el costado donde vamos a colocar el portadado. Tomamos la sombrera con la parte derecha del regulador hacia arriba y la vamos a coser en la parte superior de la espalda a 6 centímetros de distancia. Luego en la parte del centro, o sea entre las dos sombreras, le vamos a colocar la manija. Tomamos los portadados, lo pasamos por dentro del dado y lo vamos a coser en la marquita que hicimos cerca de la curva, de la base. Buscamos el centro del bolsillo y del forro. Y lo sujetamos con alfileres para coserlo. Esta parte del forro donde va el bolsillo es la que vamos a poner en la parte de atrás. Después de coser el bolsillo, vamos a fijar el forro a la parte de atrás. Luego tomamos la parte del frente y le fijamos el forro también. Vamos a armar el frente con el fuelle, pero antes vamos a hacer marcas para centrarlo en el frente y en el fuelle también.
Hacemos coincidir las marquitas de la parte del fuelle donde va el cierre con la parte de arriba del frente. Sujetamos y comenzamos a coser por la parte de abajo. Listo el frente, le vamos a colocar la parte de atrás de igual forma. Hacemos coincidir la marquita, sujetamos y comenzamos a coser por la parte de abajo. Con las medidas que le di al inicio del video, le va a coincidir el molde perfectamente. Y por último le vamos a colocar una cinta bies para tapar la costura. Y después le damos vuelta. Si te gustó este video, dímelo en los comentarios. Suscríbete, dale like y toca la campanita para que te enteres cuando suba más videos como este. Hasta la próxima.